zodat ze het ras konden redden. Maar het kon niet voorkomen dat er in 1913 nog maar 3 goedgekeurde Friese hengsten waren. Dit zijn Prins, Alfa en Friso. Een groep Friese paardenliefhebbers bedacht een aankoop- en foodprogramma en dit werkte, het ras was gered. In 2022 is er bijna geen dwerggroei en waterhoofd meer. Ze denken dat de helft van de Friese paarden drager is van foute genen. Is het 50% kans, kan het natuurlijk van 2 kansen hebben. Een oplossing kan zijn dat als alle hengsten evenveel merries dekken, dan heb je al minder snel dat probleem. Boukje. Rijntje. They did very good. Just being a Frisian horse. And she has new braids again. Hey Boukje. And Sully. Kom maar! Belle, Blomke, Sally en Coralle. Kom maar! They don't want to go inside. Kom! Hallo? That way. Kom. Kom maar, hey. Hallo, Belle? Kom. Kom maar. Kom! No. I have to go this evening. So you have to go inside earlier as normal. So please help me. Kom maar. Hop, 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 hop. Kom. Kom maar. Kom. Goed zo. Goed zo, Belle. Coralle. Sally. En Blomke. Goed zo, bravo hoor. Bibi, Shiny, Skittle en Puck. Oh, I have to close it. Kom. Oh.
not a good idea. Holding 4 horses, filming. Uh, uh. Hey, Glendy. Glendy is mean. Spidey. Peach. Nou, kom maar. Goed zo, Boukje. Rijntje. Goed zo. That's my phone. Hey. Oh, no. No? Not more? Do you have enough? I think she had enough.
or she don't like the taste. Here. Korallen, Bella, Sally, Lomke. En Silke. And here the weather is beautiful. But over there, oops. Oeh. Ja, Reisje. Is de stroom er nou al? Ja. Trouwens? Wat mooi is dat, denk je wel even pakken als het worst. Wat is dit, hé? Hey? Dat ken ik wel, toch? Goed zo, Yveske. Ja, Reisje. Don't mess with Glendy. Oeps. Daisy, Spidey, Peach en Glendy. En Reisje. Daisy, Yveske, Glendy, Boefke.
Boefke. Oh, braaf. Oh, oh. Tje. Oh, ik heb wat lekkers. Oh, oh. Goed zo. Boefke. Wat dorst, jongen. Hallo? Dat weer gezellig. Hey Yveske. Reisje. Oh, her braid is out. I think it's okay this way. Hey Bella. Hey. Is net voor die. Wegwezen. Bouke en Tije